Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵаҩцәа аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшо аинтерес зҵаз апрограмма аздырхиеит. Дара рықәгыларақәа рыла иаадырԥшит ҳбызшәа шбеиоу, уи ахархәара ҭбаа шамоу. Ашкол хәыҷқәа рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Амчыбжь иҭагӡаны ашкол аҟны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа маҷмызт, исахьаркны апрозеи апоезиеи аԥхьара, аԥсуа бызшәа иазку ахыҭҳәаақәа рыҩра, аҭӡы газеҭқәа реиқәыршәара. Ашкол хәыҷқәа зҿлымҳара ду аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Адгәыр Лашәриа. Ари ашкол аҿы, ииашаны, ирацәаҩуп ахәыҷқәа 1100-ҩык инареиҳаны аԥсуа бызшәа бзиа избо, аԥсуара змырӡуа аҿар, ҳәарада, абри ашкол аҟынтәиоуп иахьцо, егьыҟалоит, бзиабангьы аусмҩаԥгатәқәа рҵаҩцәа еиҿыркаауаз рхы аладырхәуан. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара зҵо ҳзыҿцәажәоз ахәыҷқәа угәы иаахәаратә аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәоит. Аурок ахьиццакуаз ҳрабадырит. Ибыхьӡи быжәлеи? Николь Кацба. Бара аԥсшәа бдыруама? Аи. Ибзианы бцәажәома? Аи. Аԥсуа бызшәа ибымеи ахәшьара? Мхба. Бҩызцәагьы баргьы ԥсышәалоума шәызцәажәо? Аиеи. Аԥсшәа бдыруама? Аиеи. Ԥсышәала бзианы бцәажәома? Ибыхьӡи быжәла ҳаҳәа? Амра Герхелиа. Ԥсышәала уцәажәома? Аиеи. Иухьӡи уажәла? Сақаниа Дамир. Ҳазҵаарақәа машәыршақәа иҳамҭит. Арыцҳараз иҟоуп ахәыҷқәа аԥсышәала иухьӡи иужәлоу ҳәа ианҵаауа иззеилымкаауа. Избан уи зыхҟьо? Ари апроблема актуалра аманы иаанхоит. Аԥсшәа ззеилымкаауа изымҳәо шәасҳәоит уажәы, абри хәыҷык ахьысҳара ахьыҟоу ацәажәаратә бызшәаҿы урҭ зегь ус иҟаӡам, ҳәарада, аԥсуа бызшәа ибзианы изҳәо, издыруа аҩны иалацәажәо, ҳәарада, иҟоуп, ирацәаҩуп, убриоуп угәы шьҭызхуа. Аха инаҷыданы маҷк аԥсуа бызшәа изхаҳәиои, хәыҷык аҩнаҭақәа рҿы иахьырмаҳауа аныҟалалак, ахәыҷы абызшәа изымдырит. Ахәыҷы абызшәа анизымдыр, аҵараҿы иуадаҩхоит. Ҳара ҳаԥсуа школқәа, ҳара иҳамоу аԥхьашьа, аҩышьа, аԥсуа литература бызшәа, алитература бызшәа аҩышьа, аԥҟара, аграмматика иатәуп. Аха атәым бызшәа шаҳҵо еиԥш ажәақәа ирҵараҿы Аԥсны ҳанханы аԥсуа хәыҷы ус аныҟала иуадаҩхо. Убри иазхәыцтәуп даараӡа. Иахьа ашкол аҿы иааиуа ахәыҷы аԥсышәала дхәыцуа, аԥсышәала дцәажәашкәа дааган данҳарҭалак, ҳәарада, уи аҵара иурҵоит. Аҟәатәи аҩбатәи аурыс школ аҿгьы имҩаԥысит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Арахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟнытә ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа, апоетцәа ҿарацәа. Дара рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьон, ашкол хәыҷқәа рԥышәа рымардон. Исыздыруам, убас иаҭаххеит сара сгәы. Цәаҳәақәак насзааит иццакы-ццакны. Ианысҵеит цәаҳәак, нас даҽакы, сархәыцит, сеиҭархәыцт урҭ рҵакы. Ианысҵазгьы шәасҳәаҩ, мап џьара изӡом, ажәа лашәхаргьы, агәы лашәхаӡом. Ашкол аҿы аҵара рҵоит 1200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Урҭ рахь 70% аԥсуа ҭаацәарақәа ирылҵыз ахәыҷқәа роуп. Аха аԥсуа хәыҷқәа роуп анаҳҳәо, уа иҟоуп еилаԥсоу аҭаацәа, нас зан тәымы жәлоу, заб тәымы жәлоу, аҭаацәагьы, нас аҩыџьагьы ԥсуааӡамкәа иҟоуп, ус ахәыҷқәа ҳамоуп. Рҵара ҳалагоит аԥсуа бызшәа аҩбатәи акласс инаркны. Аҩбатәи акласс ҵыԥхынӡа сааҭк акәын иазыԥҵәаз. Насгьы арҵага шәҟәқәа ҳамаӡамызт ҵыԥхынӡа. Ҵыԥх иҳауеит арҵага шәҟәы Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа, уажәы аҵара аминистрра ихаҭыԥуаҩыс аус луеит. Убри нас ашәҟәы аус ахьынӡадылулаз ҳара арҵаҩцәеи лареи ҳаимадан еснагь. Аҩбатәи аклассқәа убри ала имҩаԥыргеит аҵара. Даарагьы лҵшәа бааԥсымкәа иаман, аурокқәа аҵыхәтәан ахыркәшараан аҩбатәи аклассқәа дрылсны, ларгьы ҳаргьы ҳаицны ашколқәа зегьы ҳрылсит, игәаҳҭеит аус шауа. Сынтәа, нас, цәыббрак инаркны аҩбатәи акласс аҿы убри арҵага шәҟәала аҵара ҳҵоит. Агьирахь ахԥатәи акласс инаркны 11 аҟынӡа, ажәбатәи акласс заҵәык ауп ҩ-сааҭк ахьазыԥҵәоу, егьырҭ зегь хԥа-хԥа сааҭ азыԥҵәоуп, ахәбатәи акласс аҿы ԥшь-сааҭк амоуп. Еицаҳҵоит, аԥсуа бызшәа захьӡу арҵага шәҟәы еиҳа ирмарианы аурыс школқәа рзы еиқәыршәоуп. Иацуп ахԥшыла аҩыратә тетрадқәа ҩбеи, иара убас аметодика цхыраагӡа арҵаҩцәа рзы. Ари аурокқәа еихшоуп, 34 сааҭ ыҟоуп аурокқәа, 34 урок. Аха урокк аҿы абарҭ адҵақәа ирымоу рацәоуп, 10 дҵак аныҟоу ыҟоуп, еиҳаны ианыҟоу ыҟоуп, убри аҟнытә урокк ала ҳахьӡаӡом. Аурок еихаҳшоит ҩбаны, 6 рҟынӡа адҵақәа актәи аурок аҿы иҟаҳҵоит, аҩбатәи аурок аҿы иацҳҵоит. Нас аҵыхәтәан нҵәалак, абри аурок актәи ҳаналгалак, аихшьаала ҟаҳҵоит, убри аихшьаала ацуп абри ашәҟәаҿы. Абар, абри адаҟьаҿы, 11-тәи адаҟьаҿы, актәи аурок аҿы ирҵаз ахәыҷқәа. Анаҩс ҳара иҳаӡбеит ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәарц, ҳаицәажәара арҵаҩцәа алархәны имҩаԥысит. Ԥлиаԥҳа Нина исыхьӡуп. Шаҟа бхыҵуеи? 13 шықәса схыҵуеит. Акласс бахьтәоу? Аабатәи Д акласс стәоуп. Аԥсуа бызшәа ибзианы иабанӡабдыруа? Аҩны шәцәажәома? Бҩызцәа брацәажәома бандәылҵуа? Убри хәыҷык маҷк иаҳзеиҭаҳәеи. Сандуи сабдуи ԥсышәала ҳцәажәоит. А бани баби? Хәыҷык. Хәыҷык. Аишьа аиҳәшьцәа бымоума? Аи, две сестры. Урысшәала ҳәагьы ибзымариама ацәажәара? Аиеи. Аԥсуа бызшәеи алитературеи шәахысуеит, ус ами? Аи. Ахәшьарақәа ибымеи? Хәбақәа сымоуп. С детства нас не приучили этому, вот и в возрасте это всё очень пошло, но это вина, наверное, наших старших, потому что если бы они с нами разговаривали, естественно, мы бы тоже разговаривали. Просто сейчас мои родители разговаривают, и моя старшая сестра, она, ну, она прям в совершенстве знает, и мне очень стыдно иногда за себя, за то, что я не могу так разговаривать, как моя сестра, но стараюсь, она меня учит. Моя бабушка, она учитель абхазского языка. Я с ней живу, и она меня каждый день учит там первая глава, вторая глава, и вот пытаюсь, потому что и с детства не приучили, но с возрастом вот я стараюсь. Хорошо я не могу прям выговаривать, но всё понимаю. Аҩны ԥсышәала шәцәажәоит? Ну, хәыҷык аԥсышәала, хәыҷык аурысла. Мне кажется, я сам виноват, потому что мало разговаривал, именно из-за меня, моя инициатива. Аха ашкол аҿы аԥсуа бызшәа ҳнарҵоит. Ааи, ибзианы ҳцәажәоит, иара убас аҩныгьы ԥсышәала ҳцәажәоит. Аурыс школ са сҭарҵеит азыҳәан, Урыстәыла ҳанхон ҳара ҩышықәса. Нас иуадаҩхеит хәыҷык, аурыс школ ахь ҳааит, ҳаиасит. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла, аҵаҩцәа апрограмма рыцааиуеит, ирырҭо адҵақәа нарыгӡоит. Иуҭо зегьы иҵоит, аха уи арҵаратә материалуп. Уи нахыҳәҳәаны ацәажәаратә урокқәа, абри ацәажәара аҩны ианырмаҳалак, ахәыҷқәа ирцәыцәгьоуп. Атекстқәа ҳрыԥхьоит, еиҭаҳгоит, ажәақәа иҵоит, нас ихы иархәаны аиҭагара ҟаиҵоит, аха аиҭаҳәараҿы ианнеилак ржәар хьысҳауп азыҳәан, аиҭаҳәара рцәыцәгьоуп. Иара убри азоуп абызшәагьы зырзымдыруа. Аҩны ираҳаӡом азыҳәан ирызҵаӡом, ара ашкол мацарала, 2-3 сааҭ ала илраҳауала, зынӡа аԥсуа бызшәа нҭырҳәацааны ирызҵаӡом. Нас абыржәы ахәшьара хәба сымоуп иҳәеит, иабаиқәнаго абри ахәшьара? Ахәшьара хәба имоуп, избанзар атемақәа иҳамоу зегьы дырхысуеит, ажәеинраала ыҟазар иҵоит, урҭ ажәеинраалақәа нас ианраҳҭо абри ҵакыс иамоу ажәақәа зегьы акакала еилкааны ираҳҳәоит, иара ианеиликаалак ауп ианизыҵоу ани ажәеинраалагьы. Аҵакы изымдыруазар изҵаӡом, аха иахьцалак еиужьны ԥсышәала ацәажәара рызҵаӡом. Иҟоу убас абри аԥсуа школқәа рҟынтә иҭыганы шәара шәахь ахәыҷқәа? Иҟоуп, урҭ рҩызцәа хәыҷқәагьы аԥсуа школ аҟынтәи арахь иаҳзаарго ыҟоуп. Арантәигьы аԥсуа школ ахь ианыргало ыҟоуп, нас, уи аҭаацәара ирӡбоуп, уи ҳара, нас, ҳаус алаӡам. Егьыс аԥсуа школқәа рҟынтәи иааиуа уаагьы иаҳзыҳәаӡом, даара ибзианы абызшәа рдыруеит арахь иааиз ҳәа. Избанзар, уаагьы ихьысҳауа ыҟоуп, абызшәа зынӡа изымдыруа ыҟоуп, хәыҷык здыруа ыҟоуп, еиӷьны издыруа дыҟоуп, уаагьы апроблемақәа ыҟоуп. Уи шаҟантәы ҳалацәажәахьоузеи, иара ателехәаԥшраҿынгьы ҳалацәажәахьеит уи. Аҭаацәа рҿы абызшәа ахәыҷы ианимаҳа, ашкол аҿы мацара, уи арҵаҩы ихала илшаӡом ахәыҷы ибзианы ирҵара. Ахәыҷқәа зегьы еицҿакны ирҳәоит рхатәы бызшәа инагӡаны иахьырзымдыруа, рыҩнаҭақәа рҿы иахьымцәажәо ишахҟьо. Ҳхатәы бызшәа аҳәараҿы, ахархәараҿы апроблема шыҟац иаанхоит. Ауаажәлараҿы еснагь уи иалацәажәоит, аха иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа маҷым. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.